Ana kyo. Na kyo. Na kyo ta. Na kire. Ngai kwa chito ngai kwa sira ko. Ngira gine ke bena. Achire no buya igatindi ko timbot manganande. Ngai kwa ganda ko chine. Na ukane tinde mangana unkunya kumbwate. Sina kire na chire ko ta ngora ko ngaki. Na to ko tiga mangana yu. Ngaki. Inki. Kitui konyore. Kitui kwa chete. Asen kwa ndanki. Kenda rara. Iko kira asen kwa nda. Ningina Kitui kwa ega. Iko kunya kumbwate kurumaega. Kesen kwa tepa tutimane. Torasto ko ikan. Na kyo munta ko teri munu kwa bose ko kwa serious. Ngetinje Kitui. Okiondo. Na gweteri poti yubono akigenda gukora. Ai mwata to gutika mangana mangi. Njirine amangana na gukwana bose ko muntu ko kwana ko kwasangi wa kwandire gento getaiyo. Wani ko Okiondo ko taiga ko koro. Ni gwete ga abdominal pain kaki. Baka kwa manyire kesongo. Abdominal pain. Na chete mo nyakita baka tawanga. Anya ni abdominal pain bakanganga mario getera kintini change teiyo ngona ko iwo. Ani mangana rende bana kaki. To gotiga. Njirine na gukwana ne ko sori mate kaki. Kina gukwana ne ko sori. Itigaye. Akintige to. Igo bone kenyore kekerege ntonje mugutamira. No endwari anda yakubwatire. Use bianda bono Okiondo tebo. Okiondo materi na rikwante betu biego nganga korore no gukora. Ombiari no kombiari mbe murito. Igento bune kuma de bona nda chake ko igu yani gaki. Nasinyu ne kwete gwachire gaki. Ngago tebe ngo biari. Wanda tinga yani ko. Ai mukane. En serious inde. Wanda tinga ngo chere ore asiga. Wo gaki na denga gwachire bo gaki kora iga. Wono tutiga mangana mangi. Tutiga mangana mangi na sabira mabira gaki. Na tigre njo. Buno bo chinga na gukwana na tigre. Ngoboli swali. Yeah? Mbori ai. Ikono go saba mabera kwata ko saba. Na sabira mabira Okiondo. Ne kelisibo na anya bururu oyo mfatha gwajire bono gwajire kwangama thayo. Repukungo tabera na ndenga zo masonsora na batundu na bantu bekenyora kamo. Bono njiro mfatha. Gwajire ko saba mabera. Onta ko sere fata ya kinje ndiri mokato. Gende kelisi genda nyabururu tambuka iga genda. Swagari sabo kwabera tari njogo tego saba. Akini ngana ko na ko sere trendi. Njedini ko saba mabera igo. Kini ko saba mabera igo my friend. Yeah? Ngakende ngokora una wangu tu kama bono nyego takete. Ngo saba mabera bino takete. Eta ikanisa. Nsa ende konya nye ko ngita piani. Abado. Eyego ngusimbu to number 1. Chigo ikakianda? Kianda. Na liora jondigi. Okiondo kianda. Ene kionjo. Okiondo akibono nki. Akibono to ngita kakina na bantu tu akinira mo kaki. Oda tenku. Egwe koro mutu momo. Tiga mambie tuonige kobuga. Tari ayo goja kondige koro to nyara gutara. Okay. Okiondo na oro bire na tigina mangana mangi. Yan mo koro monta koro minto bia ekenyuruga. Mwabanga bono mpigo libiao. Okiondo tiga. Yani okorande ga yan mo koro ngaki Okiondo ndege ya ntenta ke kubori no president inkoira. Ngamwe. Ne lintara amwa. Nege ni bono neke no gote. Ko kuma yani okoro yani uro chita jire chions pitores ka etamenya tai gobna machara. Tukire tamenya tabna machara. My friend tura bantu tu era oseti. Na manyire neke. Na manyire ke hana bo. Aenda etai monto ngana jirbo kamba ngingo jirbo kamba kokora. Tingo dirimo kabugira ngonsa yango tioki. Na tigre bo agrenda ko sen kwara kana bo girango. Tinje tipo girango. Tinje tipo kamba njena matanga na agenda oboko bwana nyamira. Igonye kurwarite ine bintu biao. Lakini ngamwe. Ngamwe. Okiondo gaki. Ena gote ganya mambie tuonige kobuga. Musimba ta kondi. Bodi monko ni more. Wa Okiondo ko kana ndo ko itaba gaki. Ngwara kana no bo girango ora pe ko senda isi akenda bwana gaki bukamba bono no taka konkonya gaki chaka lero konkonya. Mondo konyo na bakwana bana okukwana no bumwenu. Okosaba monta mabera no bumwenu. Na jire ngabere bono. Ya. Debu nango kora da hakin tebu nango koro kero hakin to tiga iga bo sai go kubunde bo sai go bonda bugati no kende. Ngabado torakwa. Nkonya. Ane president una kwa teba bo. Tetini president. Na boko be president. Jero muisiri cha. Monto konya weta ga otama idigen ta kora. Na boko be president. Ana ese wandiema. Na ige ni regre ento kwa tebe tene kene bo. Na tigre nchayo na tigra mangana mangi.
Bono kintu gioka ntagetenje no moyo gaki. Rusi gende giganda. Emioro nkuruera. Eche maega. Obe. Ono kino akena bo. Amaisa ruga so kenyo bume. Ogocha gotara koigorete ndaigana era korora. Trubena. Baba. Ndiani. Ai, nakibono. Nakiwasi tukaiga. Omaete bono igansa mbiri chamambi nkiko chomo chipomonto chinseji. Gose nae taiga ngotira nari ngeiga. Na korora goisara nsta nabwana kiti kanchembo kwanirinde. Manya nakio genderete. Mete nkare na koroche. Arore mbiore, na abantu bakwana nabundo chembiore. Nchembiande. Nekansa isko kaiga mugasoyo orengega go muyo ndoje nando sirire. Lakini njaba mambi monorende koyanikira iska. Ose no mugaso nacha gwota minto iskari ntabwatiga nche nabwo rindi ngwasoka isko nari onde benzi gagweta iga chakorora gukwanirinde. Onde benzi ningo? Naigurinde, okay. Tikango tebino naigurinde stories ka kenyoro na kigwakana. Tari nje nakwana. Nje nanyorta mwana rochirinde nkubucha mache. Igunga usoro nere okale kominyokia. Numeto usoro no musacho bandi. Usoro nabwo nanyomete aisigete. Nasigete nyuma yae. Ngwete nayo kale kominyokia rumaga. Otito kubura gisaro musacho. Trubena baba. Bono gatia nche no usoro ngonyomete. Okay. Ntalinga nacho ngonyomete. Gose no usoro nyomete. Usoro anyomete gisari. Bono nchirinde ngakinko nchenki mogo cha kombori ya maswali o mutakubori yoso ayitaliyo mutangani ukombori swali eri abantu bachirege go montago chapa kama igage sare na cha juice megege ataite kondwani minto ataite kondwani tali nchenyomete gesare osoro nyomete gesare igo muntu takire gukwanira rugega no osoro nchebone esimo gochira paka mwacha minto gocha kombori maswali na maite no bocha karati gango ai Trubena iga mangana ya gwa kanisika no boko no boli no bokara gose njema ndena ki okay tadi ngamanyete ni maite osoro na njite gesare ni na njite taro gesare pi lakini ngwete ngana na ayo kare go convince osoro atige gesare ngako nyome ono jitimete okay tadi njina kwana nchikusinsie mangana nacha kumbuli mnanyi gwete njenko report mnana letter bono nyindi dio sora nchite gesare nche nyare como convince umuntu anchite mokae no nyare como convince morusi bwayo moletu sore okay tigaba ngote umuntu go convince kuno muntu taite go convince kutiyango tabi gorita nande mangana yo soro mangana kunyagonte na nintage to soro bono nimotagete alafu Trubena mabu akwanire kena zini lakini gakitari ngambo bega Trubena kama gakiro musacho tagitirinde gakito gutigarinde osoro okay tigango tebina nje okay ibuna yachete nga okare ko osoro chibesa cha mokonvince sengencho gesarta bwati besa na diara cho kukwanja lakini gakitrubena gakebasa chamba kumba kubule abasa chamba kubulete abasa chamba ichire kinyoro babo mwana ona baba nyaituga otagwanja okay yege so okay bina na iunga okoba kwandege songo na kibagotama okay yege songo geke ukwaneke gusi nari gakyora nyoro muntu tika no osoro kwanza bwa future tika no osoro pia bera na gesaro ye aye chianga ngweto kale kopika chinyenge ukalo kwane bisonge binga abone ntokokora beke yange ntambe ya masikani igete marukurunza okay ende kanisa ekwaya kali yako nyara basachaba je bagotere kwaya buya sana ebagotero kagenya onye sai bagochi onyoro musacho buya oyogo tali ngojo kuru mukungu igabano ninche mbwata magoso gata Oroche mnankara nstiminto iskoga iga ninche na achiro kuri so. Okay. Bagote baiga. Nga wanjite gosoka mine ke mambi ko Francisco. Na rio sora ara kira go trimboka. Korrende anoroche mna mokare ko mwachi besa. Iko rio sora na buo soro nkai ko ruga igoroche. Mare tingo manya okay. Onyo soro ga gweta ga seria tete gweta ga igara kinchinchira ne chinyinge chirema iga nande ntomanyete 20. So I do not understand why ninche nkonya kubori wa maswali nanyora oyo ontebi wakore rosore ko mo kwane rosoro esa rosoro nero nyomete nje ni nyomete njomete na nyore ni nyomire no onye ndiri mbwato mosacha monte na gose na akore no timbwati omonto nyomete kaigo bwate responsibilities no soro
Esigo kwanera osoro ni mai tenki ya koreta ya lakini Chika timbo timangana. Timangana bono Trubena. Mungu moja sobo sibwanya sa timbo timangana. Inche na tena ki turumbo korole chisa chikire chia yako bere isko na turumbo kana konora ga usineke. Igo bono no gosoka nyako gwato mugaso isko ga ego mugaso mu ya ngo soka go turumbo gaso na lora nyaro sasa bagoturumbo kuchimata ba gukwana. Lakini tena go tebiri entekia. Tigane gesongo kwaneke gusingo norora abantu bekinura abaya bayizigite babwate besa abantu bagwaka bakore mugundo buya babwate chinguru nayo nyoro musachu beke yange ngiya ekanisa gali bera front line gali okonyoro musachu muja okonyoro onye pasta reverend ekonyuomo bumuntu muya naye takunda kuura abantu abasacha baba musacha bumuntu tiga mitike sarnariga Isaren ko bichokari se nja mangana muikirigura igora talia igora so mudu kucha konyoro no kutimbo kamato kwasarirwa machamuru so montache ne risago kana usacha babandi yo mosacho lakini nje tinabwata mabe tinabwata ande na arajuka nje njoke nabongo kokonya kuri yo mosacha nabongo kokonya ari kuri yo mosacha osomete nelinga bono gachiga siaburi no bari kinuruga ekase miyane naro aso mete akake akanyore digiri kali kisi university egasi mu burete akorta manga chikwende chicho chokoli pe system ono metanto bako kobwe singe nchuku kwani kisongo kopeka chianga chinyinge montaka taba gusoka kutarana tato mini na no ruchinale kwasiondo ona ye tikana basacha baba tikana nusoro tikana kisale kama ko tete komenye kinure tikana kisale umuntu rako chero baragolie singe nchu kwa muru musacha no metre kines barure no metas que barure no soro to kumanya nkingo korres barure singe tutagite weska ga no so talinche nche mangana mo gonta bitinya rochi nche no soro yo tinda ngora go send siju from when I have not seen this man igondi yo soro mukwane Digio soro mukwane please. Naro raye. Mukwane renche no bocheke mogonche. Obocheke yani monto ni nsoka minto isko ga ganche gwoto mogaso go nabasa chanko libare kenyoroma. Abantu naba be. Abantu namangana bago kuri baite we. Nakyo monta go chaka kuri mwane naki turimo kangoro bose toko naboko nyara Trubena iska na konyorega. Naro rane ken. Lakini abantu naba be bale. Inki bago kuri amangana. Inki bago kuri abantu abatogwento ko bakwandire bago chakoni poti nenjera batebitika no mwana onde. Riyo montaka tena ko urire gesaro musacha ni jamata jaja toraura gesa osoro nero mobe tati yayo mobe osoro nero mobe wana seko tikandi kiyo yo osoro mukwanire muntu tago chene no muntu ko koletara mangana report to me mbabe kenchera ika bagotigana ano mwiso kumyo isigite mutake toka ende kanisa igaiga onyoro musacha ago konyoro boyfriend antebi mai taba sacha bo speak nyoropi na bongo to no muntu straight ono muntu ora kamba ono muntu ora amenye otali muntu onyuomo na bongo ko tebya lakini mangana yabanta tori tonti sana mangana yabanta abantu beke nyoraba besana batete monta gendere ay namanyira to kwatimangana namanyira no muntu mi sawa tigaya ngende ndiyo soro mukwanire takoleta red seed abantu bachagwa kanike nyonkolu ano ayimoka basacha wachagire kura abantu abasacha kwego ano muntu mi tigaya ngende nkwanire osoro I relax ondo bose okoleta mangana report to me sawa baba akikenda na bono ko mabana bako yarega Ngoma bwa mbori kwa lakini utateseka. Tiane con sio con gerali una dichara. Komerore chinda emego kuyeta ikwera paka siku yako ya mwisho duniani. Okiondo bono naki montara sama mabera gaki. Ama mabugoro yangu bimbara betiende. Sabo konya kobeke bikoro sa gekoro tuto kocha kukana. No echi otero njiko kwisi. Emagero ko bimbara bitende etiende. Li gazi limago kongesa ne chinda. Okiondo. Tingana chinda jema kolieru chinda jiko kolipa kenyonga. My friend ko takondigi. Ngatotie mane bono. Ya anchoche konguru mukungu nje. Nketa tenkore. Ko bwato mukungu. Nketa tenkore ga. Ndebe agende yonse la bongo kore. Talinje ngokwana sege kina kiawo nje na ge forward. Saye bantu bake bwata na bantu bangao. Wa kresi mga. Kene kesi ya jeta isisi sayi nge ko chakodire kuziga. Chenche na bongo kesimi bata chenche kesi kikirani roko. Na omuga ko yondo seti namba ya esire tetimbwati. Yo ikondi gali affair ngera baka Kitui irenga njikoliye namba eyo irenga and ato instructions
Ntebia ni renga ka kina botoko ya chipesa. Efe ato kurwa baka Kitui to waka efe. Ira beru mbiri. Erubumbiri. Kitui nsa. Nkeroka. Irenga na kingo ko boyo. Igo muntu rega aria kuri na njara to ikoragera. Wale. Ye? Wale na gukuragira ntebi ni renga. Igo to ikorara. Kitui yoko genda igo ubugete ugutara igo ubugete Nyamira. Kitui Nyamira. Ngokwana na ndo irane. Aka nga efe kurwa baka Kericho siringi 700. Na Kericho baka. Kericho baka Eldoret. Irenga gapo. 600. Jabiri renga. Chabere 1300. 1300. Ose 700 plus 700 kwante. 700 baka Kericho. 700 baka Eldoret. Irenga mfi. Igo 1300 tekota. Gondo moliri. Ejinsa 1700. Oh, sawa. Bono kwa ikira Eldoret. Bono nina kuru Eldoret baka Nairobi. Kiri bubere. Kia ire renga. 3700. 1700. Bono nina kuru Nairobi. Okaenda baka Thika. Siringi 800. Chabere Kuru Thika line pikipiki baka Kilimambogo. 350. Kuru Kilimambogo bono line gari ya Kitui. Siringi 3000 okaenda matukabere. Ai. Aka nge sabo ire kaya bere. Chabere 6. 1500. 1500. 1500. Kericho nkoragerande. Eldoret nkoragerande. Nairobi nkoragerande. Thika bado nkoragerande. Tutabe chonsi chabere. Yito kodi tanga nkorare Eldoret. Edia kabere ndare Nairobi. Edia kata na kire Kitui. Aka nge sawe. Chabere 15. Igo koragerere ngwabe. Nabe kachibuye gukorira nchi none ya 500. Igo ranchi yo kankoli. Igo breakfast ni koli. Igo supper tin koli. Igo para tin ngora nango tumandi. Ntebi na tobe ka chonsi twake sa. Yani umero motura Nairobi ari tingoli motura. Igo subiye ke biyo na ka irunyu. Chabere bone 17. Okorara. Kara kanda nai. Igo njara tin konyu na mbia. Ngoti ko konya na ma go travel mino mataka. Chibona ko jambu ene. Tigato te vai chonsi chabere 20. Ko jambu ene. Elbu isirini. Iye credit kwa mbeke. Na ko kere kiri. Aya toli serious. Gena ko kama serious wira. Na ngo beke kiri na hote nje. Credit kielbu. Elbu moja. Elbu moja credit. Matukato to. Kwani ngochi kogore ya 2020. Kere nga geresa. Credit beka communication bango yoro beka elbu sta. Impost pay to waka na chitakiri. Koraiga 26. beka elbu sarasini. Kogenda. Kuira na elbu sarasini ni 60. Sawa sawa. Oko ngadi tukeni oko. Nimbwate bindo ko karago jimambi ndero. Osene tikanga ndo mwa jumbi motebia mente kwenda ka mugondo gari kondisi amente besa igoro. Nindanyore chitatu choko genda. Choko genda igongo kwenda nkwamo. Mine tinande ndo okosangirira olenjera. Chibe soko ngacho 60. Ande babu wote na mwakana. Bona hayo ni ubuli mia moja nge. Ngenda ngokonya. Lakini ndara genda. Naro jama toke buwa ali akongire. Naro akongata yeke gusima no. Riri ngombe naro che konali. Ndia kanire. Dia kanire. Rira lintagete. Ndetera ritoka riri ngombe. Ndia kanire tingo kana na yanda bere. Bona yona ntoko ngako bagini. Ndetera ritoka riri. Sawa na wanko rai nango mokor. Bas. Engo keri yawe rarete ya turagiri. Ya ye terete matukanga bere. Inye ndetera na magena. Ako nyenda tara na magena. Te kuturagiro. Igo mwana te ko turagerio. Sa. Ndetera ngo ke yo ndetera ritoka riri. Number 2. No mai te ngo kia garto ka gosan. En kwarenga kontenga na go sira riri ndenga bono. Ngana Trubena. Trubena to kwenda nae pako mu abasai. O motebi, o confess,
omatenga ki Okiondo nero musacho ngitingo tageti na ende nje ninyuo mete motenga no nyuo mete ando Okiondo nere kwachire kwarengere iri nere class ki ayo bara nyarane tokwenda mate sai nindana ko mate gusinjira mutigire gotiga tiga igo bono toto itingo konye mine tinga hono na tamanya nje na okwenda mweresa kintegererete iga omatenga ki musacho ongoyo nje ninyuo mete nsige tuigwana nire ritoke nengo ke yokori oko handle over no my instruments of power muna rio uru ayete ruto iga chi omoyu okongereria ngoko ne ritoke riri andori ke aponga Trubena nche gwansera lero tindi naye musacho noyo you hand over power nechi bense chocho na choro choro pesa kusina ko chumaro go we ko chimaro go ba yone sabari ya mami na wate ninde busy ya ndoro nango kora ekinga nako ko tebi ngora tana ayara kisha tumira na Trubena re okora mina nako tebi ngora tana nango chamwao mwana kiko chakora no bosoku bore obosoku naki otete kuku haya yeah haya tinda itu kuku bono bosoku bono lazima gaki ngichene binte biko chaka bo mesigo yonzi ne chingo ko gaki mesigo ngai yaro ritoke ri monengo ke yemo ne chibese ri binto ko mesigo ngese ritoko ko beka engoko nyubugori amage no beka muguko lazima mwa Trubena so ba Trubena bo sto ndo tomera no teri ali asabanto bale bo se tiro ongera ri binto iga orie kiapo nga Trubena ntingo tageti musacho ongoyo tukura neigo onda tachibesa mamiso ke sabali ndachiri ya ndachiri aenda befunzo to koromo nta sakirete iga kwati kumuturo ni obongo ntitini monto nko irukiara iga na manyira aende tangasira abantu ngo kande firimbi nche sai muri ko tikontogora iga okondigere no bomwenu mangana ina twakori tigandike kwende yo cha okondigere no bomwenu hapana tigandike kwende ida to cha ke sabali chitinta itu mangana mango ne ganchino tiga tukore mangana ayo kwanza sika abantu monta kwega neba mosi ke taranganja kukwara ko mwega iga oyo atagere ko besumu to murigere no ko murigere sa ngange ko muntu mwe jaga bu muna ngobono bona ayengu ekinyoreka ningo tiga ngende ndike kwende ingi tiga ndete tekona ko mwana ngo tiga tukore kwende tukora mangana yani ko advice kono kumana ukondama okay eno mana ina beru musbati iko twekira sina ino tongia kuramana naye na mine zona tiga ko ke chiku yani iko ngoke bono nsarire ti mukungu ngoke bono ngwakire chiku bingo soro ngoke ndagere ko ngoke naye ngo hai ke bono tutare tinda ge chiku onyendringa chiri yangu tuli moyo sawa karibu saa sawa ya naende to go chiesara abantu tama itinga kimamenyete mokora abantu mwa rambi ko libieino ya ubugeze ka jero mugusinde am not akisi jero muntu ndega yani am a foreigner jana foreigner ngote kontie maga ngwisho no muri yale matanga araje te nyambira ende ko momo sine biasi ali te bibesa yala ali chibese yanko ni oro bole mopi sense ando mo wato borogi ana namanyire ano muntu murungi tubwati mangana tigayendi gyosoro nsomero musacha oyu takoleterera tiside kenyore kama tibachagwa kane mangana ngaye muka abasacha arafu tlango tebiga Trubena ngora nalingi kyombe marago basaka mna mocha kali moyo ne mate na ntoko nkonyere nonye kamia kyombe mergo round ngwa kanemi na savings emi toko ko 200 gakinchi kwa kana ndende muno musana tomere account number yangu tomere account number gose osengo tomere kuchebe ukwende bengi yako ebengi jetimbwati bengi toko ngakashi tubwati kibitima ntimbwati cash. I don't fuck around with cash. Tubwati pesa kashi No. Trubena kwala ko ndira chibesa kwa tokwa konta direct ngene chibesa to tikonga njo konde ndira chibesa bona go say okay igona basacha buka njo chene kene igona basacha buko kwa chibesa
kondire pesa. Injo kondire chipesa. Akimia mbili chioka. Okay. Sawa, mbijamano. Kama na basa tikanto tikangende nkwana no soro. Usora chago sabe chipesa na ramo. Na ne kena. Lakini ano muntu mia. Tikaya ndiki usora cha sabe chipesa chigyombe. No chene kena bantu bakukwana lakini. Ah.